Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí de Rohingya bái ain bála asó bóli. Añára decór mazé bicí boli kélaito, boli kélaito. Bangladecót tó ehóno de boli kéla asé, añára decór mazé bicí boli kélaito bóli agor zomanar mazé eriya. Mui eto boli naki uggúa dhoóñr bolir. Bodda boli loiyaré gura boliye larái dóille, te gura boli zibá asé, leçá mikká boli zibá asé, itattú te ki loiyaré dóre de hol loiyaré, hol loi. Itattú zodi atai táke de endilla bol táileyó, gura boli híbaye dóre de ibá loiyaré himmot gorí, itattú hou uggúa fes táke, lori fes táke, beraiya fes táke, e fes táke, naddiya, bicí fes táke, fes táke de boli híbaye bor boli loiyaré dóri féla. Ki halotor dóra forer, ei saippá, itattú ek lomboror medal loito mone hoór. Te hé halotor mazé bor bolilla honó zuri nái. Te dóra foribó en hoódde óile ite leça zibá hol zane, ite aizagói. Te hítare maincé háicot nogoré, na bóle ite ítalla keéngorí boli dóre. Te itattú hol asé, óde thokkor diyaré félai fare. Kiyólla hol zanile bahaduri. Hé noni, híin ete añára decór maincé zanibo. Ehónor halotor hotá hoiddé, ehónor halotor bodda bodda ziyán powerful dec loiyaré, Irane tíaiyé hoódde óile maramari di mojbur goijjé, ek hísabe sailé uitará duní zon háijja, ite zita. Te zita en hoódde óile keéngorí zitte de, goddanar cáir ók ziyán asé híyan dóijje de bos. Hédun maraiyó noforé, dóraiyó noforé. Baade uitará sairó dhákottú ikkattú ikkattú power loiyaré marer en hoódde óile. Te Irane goddanar cáir ók ziyán asé híyan dóijje. Ekkán, borgunda ókkolor manúic ze zagat ze zagat asé, hé zagat hé zagat ziyán loi farir attani híyan marer. Ar ekkán óiye de ziyánottún háiddo maiddo sai saman za forer baade híyan ben cúndor gorí aró hoódi farai fare de endilla gorí aró hoóñrore tíaiyaré marer. Hé hísabe borgunda hín mojbur óiye. Bekkúne hoói faro, óriya mottí ar bicí hoói faro de hér bútore. Te ehón aiyér de añárar decór mamala ziyán asé híyan. Ziín hók talaic goríbolla buli hoiyaré ham gorá foré, hér ehóno direct pelen loiyaré larái gorá noforé. Pelen loiyaré larái gorá noforé, nogoréyo. Te zetará hók sá, dec nosá, añára Rohingya koume saidde ki hók. Dec sár en hoódde óile duniyar muúntu gair kanuni ói zaiboi. Hé hísabe añára hók sair. Forottún decór mamala ín fore dahá zaibo. Aste aste endilla eriya. Hók saá forer en hoódde óile mojbur gorá foré de, mojbur. Mojbur gorá forer en hoódde óile Moge dhác gorí aiyaré muúntu itaráre mojbur goríyaré dáibolla buli hoi plain telain loiyaré baade hítarar loiyaré biya dala gorí baade talto bái banaiyé, bonai banaiyé, sasa banaiyé, mo banaiyé, ín banai tanai baade hítara dhác goríyaré hoódde añárattú 14 wán kobza. Howán eide 14 wán. 17 wánor bútore 14 wán kobza ói giyé, yían hoiyé. Hamottí aró nam ekka gorí aró dhoóñr gorí aró endilla nam gorí dilo. Himmot bái zaibolla endilla eriya. Te híyanor mazé main tarálla, te añárattú hók luwa noforer yá Mogottún, hók luwa forer hoódde óile cáir dóriyaré luwa fore diri. Ehón añára Rohingya koume yá Bangladecór zobinor mazé kessú border elakar mazé asé de, de zar faida tetuwa duniya yíanor mazé zar faida tetuwa. Border elakar mazé asé de hér kessú maincé mane has karbar zindigi bór goríyaré aiccé Borma loiyaré. Añára Rohingya koum loiyaré goijjé, ehón Rohingya koume gorí nofarer hoódde óile hámaha Mog loiyaré goríbo, tarár faida tará tuwar diri. Hítarar faida hítara tuwar, hítarattú nizor feçor uzu, añárar hókkor uzu báfibar agotí tarár feçor uzu báfir cáiye héndilla. Te ehón añárattún uitará 14 wán loiyé hoódde óile añárar main Mondu Busidong Rasidong. Híyanor mazé añárar Rohingya koumor zibon zabon híyanor mazé óiye. Añárar Rohingya koumottún zedún decólla hók sár buli hoódde hér bútore eriya, zedún decólla hók sár, hítarattún kulahale kobza nogoríyaré Mondugan kobza óito nodon, híyan óiye de goddanar cáir ók dóijje hon mamala. Hodún bái inde hoódde, Bangladecóttu mal fargara, Rohingya koume fargarai der, mui dekómor fargarai der, dóte de video ókkol aiyé de óni, Rohingya koume fargarai der, ya RCA fargarai der, ya Bangladecór pablike fargarai der, ine fargarai der. Fargarai de óiya fargarai dibo. Faraito nodo óiyattún faraito nodiya foribó, héndilla noni Rohingya koumottún, Rohingya koumottún zodi Mogoré mojbur gorá forer hoódde óile, Goddana Cáirok híyan dóra forer hoódde óile, Mondu elakar mazé Rohingya koumottú kobza nogorí baade yó kobza itaráre óito nodon. Ziyán sái saman farar, hín zodi farai nofarer, hín loiyaré zodi ítara hái nofarer, loi nofarer hoódde óile ham fúrai giyói, ódede uite Hormuz híyan bon goijjé fán. Híte ikká de ikká dún dán diyé fán ódede. Cáirok dóriyaré maijjé fán. Zedún hótor uán thoóñ loibálla pawar tóggoi, Mondur híyanor mazé zodi pawar estemal gorí nofarer hoódde óile ítara otometik mojbur ówa. Toi yá ítararé Borma hókumote eçá hottú iín loi marer, eçá hottú iín loi marer, eçá hottú bom marer, eçá hottú plen loi marer, marer to. Toi marilé ítara zodi hái farer hoódde óile tarattún ódede ki tái zaiboi de, himmot yían tái zaiboi. Zodi feçor mazé 3 din, 4 din, 5 din zodi feçor mazé dibolla no táker hoódde óile himmot yían báñgi zaiboi. Toi híyan hoçá hottún ziyán Mondu elakar mazé tarár ziyán kobza asé, kobza híyan báñgi don. Híyatte aró pawar ar no táibo, híbatte aró lori feñsar no táibo. Toi hé hísabe añárattú dec kobza gorá foredde héndilla no. Añárattún kobza ziyán hítara gorí bol dahár híyan kobza óito no diya foredde, híyan óide badure. Te híyanoré hoódde óile edún Rohingya dec bidecor mazé, baade Bangladecor mazé 10-12 lak Rohingya. Toi hénte kessú Rohingya mal fargarai der, no der hén no, kessú Rohingya koume mal fargarai der. Hér bútore RSO yó goli giyé goi, hér bútore refugee mazé asé de héndilla manúic asé, Bangladecor kessú pablik ó táibo. Toi ham gorá forer hoódde óile añárattún mariyaré dec luwa forer hén no, lohora lohora mara forer hén no to. Añárattún cerof bana mal fargaraiyaré hítara háiyaré feçor mazé bol aní, gaar mazé bol aníyaré añáráre marer diya, añárar dec kobza gorí féladde, híyan goittó no diya foredde, híyan óide baduri Goddana Cáirok dóijje fán. Toi abar attack attack goríba saiyó, attack no goijjó. Añárattú dec luwa forer hén no, añárattú hók luwa forer. Hók luwa forer hoódde óile mojbur gorá foredde. Ze honó duniyair mazé, ze honó decót hók sóiyaye ki goré de, mojbur goré de. Ítara enkén mojbur gorér, ítara loi ar boiyó, boi baade ítara ki saádde só. Añára yián saidde. Añárar mamela yián yián. Hén huwa goré de, mojbur goré de, mojbur goittí ítara zin fargarar, in fargaraitó no diya foribó. Zin fargarar, in fargaraitó no diya foribó. Toi híyan gorér hoódde óile Rohingya koumor zita, Rohingya koumor pawar óiye de híyan, bahaduri óiye de híyan. Fargaraitó, fargarai doiya ite thiañ hamaiya hamar deri. Hér bútore Rohingya koum ó fori giyói, hér bútore Bangladecor pablik ó fori giyói. Faraitó no dibálla manúic asé de óni Rohingya koumottú tinnúa sairgúa laçí dóijje fathi asé hoódde óni. Tinnúa sairgúa laçí dóijje fathi asé hoódde óni. Rohingya koumor bahaduri, Rohingya koumor pawar dhuá boli óibo de Mondu elakar mazé tarár kobza táito no don Mogor. Híyan Rohingya koumor zita. Acá gorí de báfi saiyaré théla mariba de eriya, báfi saon sa. Añárattún honó ekkán zaga, ehón Bangladecor acá ummid ó hér to. Bangladecor acá ummid ziyán asé híyan Mondu elaka zodi Mogor kobzat ó giyé goi hén hoódde óile Bangladecor uzu diyan. Ítara ke border elaka duwa, híyanottú ítara acá zaba goríbo. Bangladecor uzu diyan ó dibo. Híyan Bangladece yó hoi fare. Hé hísabe añára Rohingya koumottú hók ladde, hé halotor mazé añára Rohingya koumottún kula hale Mondu elaka ganor mazé Mogor kobza óito no don. Ítara 14 wan kobza gorí honó faida no faibo, Mondu kobza no táile ítarar honó faida no óibo. Éinte báfi sintiyaré soón eriya. Tohón bana lele didi táile óiyum né añára? Añára lele didi táile no óibo to. E decór mazé 300 zon, o decór mazé 400 zon, o decór mazé 1200, o decór mazé 12 lak, e decór mazé 6 lak, o decór mazé 3 lak. Baade añára dec loiyum lé, hók loiyum lé, bana tarana gai gai, git gai gai. Baade itar namor mazé formaic git uggúa gaiyé, uitar namor mazé haza hazir git, uitar namor mazé háñcot git. Bana git gai gai táile óibo né? Ham honnán loi óibo de? Mondu elakar mazé zodi Mogor kobza táito no der hén hoódde óile ham de óiya. Otometik no óibo né, óibo to. Mondu elakar mazé hítara ziín sai saman fargarar uttor tíloti doin foijjonto. Híyan zodi kobza táker, ítarattú hótor uán kobza gorá no foribó, ze honó kiyóttu hótor uán kobza gorá no foribó to. Border elaka ziyán kobza asé, híyan zodi kobza tái zargói, hén hoódde óile ítara otometik zita, uite zita manire. Uite Borgunda duni zonottú zitte manire. Báfi sinti saiyó. Lele di táile óibo né.